Koro nunglen nung yai faraba koro numit Maliapam palsa kumsing lisung samri kun gemari gi Loidam sasi puri thaki Mapan panba koro numit yai faraba koro numit se masida Depak niyam gi manda Salai pun ki mai kai lagi wakong kerdan hamjagi khana nak jadi ba wakong se masih nahan mung paling mana tapi ba patau ipan tapi ba Jaising mayeki masing sing jawahan pok tahu mayam Lepak yang jawab opsional go ada tapi juga adugi barang mereka juga makan sama saja masih ada hamdani berkara se harus mungkin jadi lepak rawi akan hiyami macam maino kayak Lojing loyan landa magi makai pamda loda tuna leiba kuyum pari janna sat na chatuk lakpa nairakpa kaya gawo gani makoy wakil mide pada ba wakil miyan kaya Matan aduh matan keluarga ni. Nangin dah sih, memang. Koru nungit kubna masih mengal laiba ada tawan guna taru tersemba masuk mainu kaya pergi gani. Salai pun mai kai lagi kona jadi khara sedi mayam duna kanglei kuntur kada sakti saknau tana saktor kada mungai na buruk napa dewi dan bagi tempat taram na bagi para mamatan sentana Lagi kipen saja bene, lerang kat bene. Selain pun kita lagi kami berjawab orang kerja, masih arul beni, masih macam ni hai baik pun. Karena ada su punggung coba ngambil, punggung coba ngambil itu sudah itu. Kami dari bawah pun kerja di Wahune masih lagi puyuk pa, sendok pa, sampok pa, mentok pa, matang mencet pa, matang lakan, ahan pa, kuda pemulai pa, kuat kerana, paliliman tak itu ipak nian manta. Pukul tujuh hari na, paling lima hari berdagi, paling lima lihat hendi koru nung nakahai dalam malam ini tahi di hari karena itu sadar. Lawai kuirin satu tamu nung paling lima mungsi berat tamu nung koru dari pak mian kerja di hari na. Lap sebani, kue belam kaya koru kaya, ayo mui benina. Pan taba dik non lek taba oi beni nak sibu makaya porok kerana oi mulai ke pan kerana ba ipak niang nak piru hari dana kubak sandu utara lo hidup kaya di sini kemudian masih koru mong sida lepak niang memangga hana Sesing lagi kau bak ama ani ohum lagi matang kau na, naik nak
ngasi mapan ni pandan ni anu pagan ni koru ni lepas ni anu dikilai mapan ni pandan sebukari none ada aku mana pandan ni kawai jang da yai bi mana matik mayai putuk na matik mengenai na pandan makan kami lepak sila tuna laya lamong kudinda lamjin kudinda wong shangai da lai pung tho ma pan mot na punna saru ya bidana lai pung tho ma pan gi kuin kutok ka matik mayai kutok ka urun Bantau ipa na su na lengsen bipa, kalem lima na su na lengsen bipa. Ado kumba koro nung che, mapari mamong madu masu koi giri irai ko pagone, koro sa biyabo nung. Ay kung koi giri na, handa na ngangoy dabang ngan ba, Tauloy dapat tau baca hai dapat sahabat cat lagi dapat cat pak. Madu gumba, taibang lihat na ba, taibang ngapuk boy ganina. Cuy ni, lalu ni, langjar ni, hai bagi dapat saya kelam keram. Aduh dapat tak makan ni hai bag duit saya. Hanya dua tamam bani, hati hai bagi. Balik mana ikut kita makan thambi di bakan thogi pan ikut kita makan thambi ramba. Ini thada pakan bana pan ba, magi macam masuk koi ba. Tayong ay koi da karang ganuay ta pirang koi. Apa bang? Pada berkorup hai ba mataliti. Katakan kawan hai ba matalay ko. Bantau ipa na mang na lay ngay, paling imana kung dalit ngay. Bantau ipa nang samun nang lapo na lay ko ang paling imagi tampak kata kung nang mayok na lay ko matam lay ko mati. Aduh nai koi pun koru ipa na katakan bire malam pun imam tampak terliri hayang lay lalu macam sida. Koi lay ko pabane tayo mapu koi siya. Matanda po pangda na lay ba anong tawai kaya yor kadoy ni marmad na tayo mapu siya kasi amok lay ko paba atul ba lagi. Oh penai ke siapa naik bawa pun ina lang ne asyik bukan lang merak sida aduh lang ne nungsi lang ne koi kun lang ne aduh kita makta langun koloi dah ne marmadna koi di asyik nahan matang hairat kana unsa hairat nipu hairat nipu bi aroi ba adu saruku kadikan hanjin jage adu ba matang lokar ba mungainya nimsing boy na ikoy na madudali tan hairat siya ama dagi hura sukuna tiena kay hai gibero hai gibero nimsing na bagi tamata ikoy na ama oy mahati tayo oy mapune mawon lagi matura po ama kawe kau badi mapune ma hai badi matura pane tayo pano po naman siya ama kawe mapu mawon lagi matura hai dan ama kawe yawa po sana kre masigi matungda ani hai badi
punsin banne mapumne anina ama oi khaibi taiban diset kamari de na buwa amaya mang tolung thamdana phobok sare maramdi thawai ga hakcham ga pula ka da ahingba haibisi oi sumaina tawradana nupa nupi haiba party haiba ani se pula ka da taibang sada no dai taibang nge paramase ta phagi ani ko ahum haibadi khumjin bane tasan bane khomjin bane mayam se mai isin sit lei pa atinga lei ba mayai sing se masina tasan laktana khumjin laktana khumjin laktana semak basida kari yaure taibang hakchang sida mapu ko mahak si yaure masigi taibang hakchang sida mapu ko mahak se yaurtana laibagi masaksi masimaina koina ahumda phumbuge piga paga ani na lairaba matamda mapari mamom ama thole ama du da mapu siyaw mari di taibang mari lisang na bane sada no da mari ne ma haibadi mapu magi taibang sada no da lakpagi sida thawai mayam matang matang mari lisang na ye loisange mawakalne sanggahange maning asigumba taibang mari lisang na babu mari kawe mangadi ngabane taibang hakchang da taibang hakchang sida yaibi thawai na ngaye habigi manga kawe manga haibadi mangonda ngaye haibani kanana thawai sina muthau to naba ahing loina to naba phonaba hakchang haibasin to nai bali hakchang sina kandrabadi mating leitrabadi pangan kalatrabadi thawai mana ngaba ngamdi baramaduna lain param lakpa matamda masak ahum jange masak ahum bugi manungda hakchang phaba na da yektaba khaibase lain param changakpagi yam maru pot yayum thumdan leira kanda koyum lai mun churbu ya ba mudi baramaduna thawai mana ai pung wakal ngarak kadu si kadai no hakchan de mo sangdai ne aho ba sa hinjang leire hairaga su thakta gi mo yuthar na leira matan sa na thapam kham madu madana hakchan bu tek kaidana thambai bese asigi achau thangai adaba am lei madu gi tangai thadabu palaga palemi mana tapi bada thawai mana ngabadi taibang sang ne haibadi manga ko mathanda taruk haibadi lokshin bane kanabu kananan lokshin ge taibang hakchang na thawai ma bu lokshin laga taibang hakchang da lokshin na thame taruk ko ta haibadi taibang ne kha haibadi khoyum ne pandhau ipa ne palemi ma ne aduna khoyum tayum khenari karino khana khoyum oibane tana tayum oibane aduni damakta taibang hakchang nunda thawai mabu lukchana thame haibagi damakta taluk ko me masi ningsing khre koina mathanda ikoina taret haibadi aret bane taibang hakchang manung sida mapu mandana lengdana leptana leibile habigi talle haibe ta
हाइबदि आई ngसाइ nang singjakre taibang ne taibang hakchang nungda thawai mana ne leptana leibire lengdana leibire habi talep kawe talep tagi taret lai nipan haibadi pan bane taibang hakchang na thawai mana pale ni haibadi ani na ama oiba taibang hakchang nungga panga laye yetana panthau oidana palem laye palem panthau ani na amata oiba taibang oiba ai hakchang nungda kanana pange mapu mana pale thawai mana pale mana khalakanda sage ninga akanda taibangi samu khudna lauraga sabani chatke hairakana samu khong khallaga chatpani khong mathanda chatpana te khud mathanda sabani bit mathanda yengbana te na mathanda tabana te adumi damak kai tawre haiba matamda ani na ama oiba taibang hakchang sidane thawai mana pale haibagi bu nipan kawe mapandi kanano ngasai su ai nising jakre thakta ma oiba mapu mahang na taibang hakchang da palle nan thok pa yadana lengdana leibire thawai ga hakchang ga ani se amata oire isi thawai ga hakchang ga ani oire hakchang polang da thawai mana pan bani luda nga changa thorak yata budu panda leiriba mupui matik mayai duna nungda changa kanda thok yata na luda gi lemei nga na thok yata ba bai to pallaga sauta thame karigi taibang hakchang polam oi taibang hakchang polam manungda nan thok yade manung matam sadana mathanda nan thok jaba yade aduna sigi papu mahakna lengdana pandana leibiri bisi karino hakchang maga thawai maga ani jina punsille hakchang na thawai ga pullaba matamda aikoina ahingo oina mathau tawe taibang si haibari chatwo haibari mathau tawro haibari punsi haibadi hakchang thawai ani se pullaka na thabak tawe bagi adu nogi damatta punsi kawe adu nabu pandragadi yaru hiba hunno tawdana uchan sana leidragadi yaru baramudna hakchang polang nungda thawai mana ujan chana pop launa tadana leibi babu kari kawe nuban tara haibadi taibang hakchang na thawai mana tasin biduna amata oire ta haibadi taibang haibadi samu hakchang da ra haibadi le haibadi tala la koi ra haibadi la haibadi tala haibadi la haibadi kaino la re mayek la re sheni lai khurmaku matamda changbi lagi mathakta hairang lairang katle mayam leiriba manat punamak katti karigi lada katpano haidi lagi mathakta potu thamakanda khoyumana ju taibang ju ani magna mayek lana wiye adu damakta lada katpana manada katpayade mayek lade laphugi natabada la haiba amanta leiramoy mana di ai adu madugi mana in sum hairam bayai du laphu mana di haina dini la hai kari la haiba no de mayek la na ye la re adu maina tawradana tala haibadi taibang hakchang nungda thawai mana tasan biradana
ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯅ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯔꯛꯑꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯑꯣꯠꯄ ꯆꯠꯄ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯦꯛ ꯂꯥꯅ ꯎꯔꯦ ꯃꯈꯣꯟ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯃꯊꯧ ꯄꯥꯡꯉꯦ ꯃꯌꯦꯛ ꯂꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯇꯂꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯔꯥꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯗꯦ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯣ ꯃꯗꯨꯕꯨ 12 12 ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯊꯧ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ 12 ꯀꯧꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ 12 ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯟꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯒꯦ ꯀꯨꯟꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯐꯝꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯕꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅꯦ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯒꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯃ ꯄꯤꯕꯨꯛ ꯅꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯉꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯥꯊꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯥꯊꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯨꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯀꯨꯟꯗꯅ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ पाखंग लेसाबी चही कुन चंगब मतमददी करी तौब यारदगे हाइबगी मसागी मथौ सिनफम अमा नायरप यारबा मदुगी दमुदा चंसलगे हाइदना फिरेप अमा हुंबा यारबा तंकक अमने मरम मदुना चही कुन फारबदी अंगांगसु लेसाबी पाखंगसु वखन खंथब याब मतम ओइरे हानगी इंगाव गावना पखन खलंबा पक्चा चारंबा पक्तौ तोरंबदु याद्रे माकी पुंसी अमा लेप याबा सिनफम अमा पाइगे बु हाइरजु पखन खंथब याबा अदुगुबा मतमदु सही कुन ओये मरम मदुना पलेममा ओबिसिन पंथौ मपा ओइबसिना बापारी ममोंगी सही कुन चंगकपसे मसिदा मकोई अखन्नबा मकोई यवा पौशानदना माकी पुंसीगी ओइबा याबा फिरेप अमा तालकनबगी यवा पौशानबा याबा मतमदी सही कुन इपाय पुना थनमबदा अदुनबु कुन हाइबने कुंथा हाइबदी ताइबंग हक्चांगदा थवाई माना तासंदना लेबिरबनिना ताइबंग पुंगजे थाथजरो करीगी तरा लक्त तिनब यानब तरा ख्वाई लक्त तिनब यानब कुन तरा कुंदना लेरबदो मदुदा पुंगिंग फाथदना लेरानी थबक तौरानी करीगी लेपा ख्वाई मियाम मरक्त तिनब यानब मदुगिदमुक्ता कुंथा है असी बाउके थक्तरे कोइना हाना वारी साकरे हाइना समना मयामदा पाउदम जबनी निफु लाक्सके निफु करीगी हाइबनो हाइबगी मतांगदा पले मिमाना ताक्तिबा यवा परम मचे अमा आइना निंसिंजकी मसी अमु निंसिंजगे नी तत निनोबा नीली निसत्पा निहे नितब्बा नियाई निहौपना समू पालोई नये नीना
nirakpada ningpha ningtamme ningphu khuno ningpha ningtam nababu ningphu khuno phane samu pukning na loipi chahi cha niphu oipati unbi pukning madi tamhau ne ye samu chahi lino lakpada unbi niphu oilambati unbi pukning phuna phanowo unbi kumlang chahi sidi taibang sintha yamna phamne unbi pukning liphang labadi taibang sintha panghai de ye haibase paleli mana ta pibune yawa paramasidi khoina khoin marur khara takpi banina thakki oiba wahi wata wari su yawe adugi damakta masegi wan thu amakak mayamda samna ijage chapchana pibadi iti koide ni haibadi pukning ne ningbane Saya ini guna cete. Ni haibadi pungning ne ning haibana ning bane. Phu haibadi lempu ne kok ne samu haksa ne. Phu haibada to pawahan ko amadana kari haye. Phu haibadi puret no wo. Pajil lo laksil lo haibadi su phu ko. Lam hamba angang bu kari phugano waran na phugan laksan na phugan mabu narajunu sirasunu haidana phuganate thauban tong chaphugu kaina na bayai bara haibai wafam ka lainu do bata na sida koina dingsing bayai Marandi lakshan bane phuwa bile. Adu nungi damakta nitat ninoba. Pungni masih ngahak ayraga ameta khanba amal loire ameta khanba amata ba phada ba. Masih jut toge haina toba mapung phada ngada amasu khanba madu sulu koi ngada amatu sulu khanba kari toge nitat ninoba. Nili nisat pa masidagi asima taurage hadana pungni khalido satpa masigi maridu matan khalak padudagi nili nisat pa nihen nitamba bayam pun maktudagi masini hele masima taurage hadana khalak pa ahen ba thoi budu talak pa maduna niyai nihu pana ai thamoida ai wakalda ai pungna maduna mayai laktana mangam salaktana mathau pangakpa matamdadi kari tore samu paloi ne ye taibang sinsina maduda thabak maya thabak phi mayam yoleni yoliba phi mayam dudagi asi leige hana khalle machu sina phagada mayam dudagi asi leige haina magi pungna lepe madu kaidori no haiba matamda ngasagi niyai niho bane mataw su umadana ai masi tor phagadra ai je no raga ai je phagadra sa san loiraga phagadra o loira phagadra u sur phagadra makan sin dai bang sin pan go mayam je matang khalle mutan ai maduna phado go male da haiduna puni phirep amad berpa kana thabuku tawe maduguri samu paloi ne ado taibang punsi rongi ni duna sumaina angan desu kari tose gi maman na bagatin na ba kari kra mayam to pung je naw dana khot na leiram bado ma ka luina do phatta ba
lagi tadi madonna kada sum sing chatkidana mangi apabaga loinaragan phaye maduda yu thakpa tampa ganja thakpa tampa mahi adai nisa nungsa charakpa khol makal maka kaya se tawe kari phate khang khang tawe phate khang khang sai kari madu ning pha ning tam ne pha bang jana maning tam sa to masih tahu pagadra masih tahu pagadra kalau isu maning tamine masumaina maning tam dana leiba taragri yararoi ningfu phuno phane ningfu khuno wo pungin laksalo taugadabado asina tauge haina khallo mathot karakpagi punsigi tangkak kaya le tangkak kaya duda mathot karakpa punsigi mapung bhavade mado sahi kundo oide madudagi sumla kundagi amu kunthal lakhni masi loina mak samna bana wangu lon se khoi leina matamda sahi amada ani da ahum da mai da kunda mayam ji loi matang hekta tawrani haiba kakiwa naksate kana gum da sahi kundu era podo sanawum da sahi kunthara era pe magi leirba pokgi pungpham sahaugi mawong nakan gi yet ki nagye ki leiri mawong pale mama panthau mapa masin manau loina ribagi mawong madugi matungina tungan uer payai chak manaba hangam maru se lepak lehau khenan bagi matungina mahati loina ba sen sapi ba bulu khenan bagi matungina maru kudimagi mapal kudimagi mapal kudimunto masak tungan ini Shumana sak mana ni hantu suri dekara adu mapam bikin jin tau gani adu asigumba taibang pungning di maning tamne maramaduna kai do gadege ya chalao haina balen mana pungning di yang na jen bani na samadon ayang mane barmadu nang na lak pangam gadi pungning na nang bu chen thu da nang pura ga chat kaniye gari thau matam da gari du na chen da na chat ki ba thau bu mu thau ni hai ri ba mi du na gari du thau pat ri ngai da gari da chen la chat ki lai ba adu bu madana pungning na nang bu chen la chat lan ga no na sa na ba do lak sel la ba chat adu oi betara gadi nang saning ba mai kai chat kani ngahak ning pada ngahak hum ko wakal dana manin tamak dana koina laina hairak pada nang bumana humno ga chalan gano hai bani adu ge damakta unbi pungning madi tamhau ne ye suna samu sahi lino lakpada unbi nipu orambadi unbi pungning phuna phano o sahi nipu subase langpham ni haina rabi mayum pala ba matung na ngau su nipu da ngau kale ngau ba di akoi wakan ta ta bi wande mamit yang palapat nupi onge amat tau ke kai na khalapat am no pa su da ngau khalapat su ayam ba ni pusu ba to ba thabak yam ba su ni pusu da mam chi to ke na khalapa na ha oirabra hai su oiraktra ahlu oirabra hai su oiraktra marak lapani yang thai tarak ka ni barmaduna mugu biduda aina masidagi hida tau gagri yaro hai pung lantak na pam sepulak pa sen tangning pa makan ipudo
aduna unbi pungning lipang labadi taibang sinta pangna haidiye pungning na siju toge haina khalaba ari palai tragadi taibang sinta do pangaroye toge haibado toba ngamroye satke haibado satpa ngamroye ari pa mandayo haibane adugi damakta nipu haibadi ningphana phamne ni haibadi unbi pungning ni phu haibadi war o sarang na ganu phatau mathangda yankai laksage mayang da khayo haibagi yankai kowe mayang da khai bai da kai macam khandat lo phatta balo yekna ba kanano marup kanano masak khanti no ni ngatani ai oigadabana kanano mi oigadabana kanano haibado khangadab nukle lama sana bagi manga thamamabada leiram bu kudum tol loina sadiyati isuleti aina sabam thukba ainonda saba yaba adudam saraga lore hote namada makal makha kyage por yoli ne athu mahau mayam yoli ne chini helbagi laina leire na khallaba mi aduna hotel duda athu mahau mayam loibak yolamena loine sabadi sanade dana rasgulla kari ga leiba cham jilibi ga du saru deba hau mayam yoli ba uri ba kari ma ka sanade ye hai kham masina areibu khudimak loina khogdana lawgadaba nati taibang sidi afabasu laye phattabasu laye afaphata anina yanchallaga leibane phattaba leibagi afaba khangbane afaba leibagi phattaba masak topane marup yeknaba leibagi marup leibagi yeknaba thorapane nungpan ani laye laiganu haiba yara maramde ani na pan na taibang pan aduna nuja oibising palen ima oibising na kaidawi phau sure nildagi talakpa bu oire yang kok ta hapaga khai khappe phawhan mayam lopthoe chadun oiba paikra eikoina khairaga lona loptho machan nga ta khanda kari machan dune ba koina sar kadus chin machan nga ta leiruni yaroi sing macam ngata panbiyo suwa matam dana khai da su yaba khap da su yaba phawam yaw da su yaba aduba chadodon haidok da su yaba macam ngata panbiyo macam ngata thopiro odi yaroyeba adumai tawna taibam sida afabasu phattabasu mayam je yanjanaraga leye masidagi macam do khallo khangadabadi kanano taibang nahan ne aduna tara sen khaibagumna khayo kari yang khai surapon sahi yang khai surapon sahi yang khai sura aga nandi surappa matam du dadi Saba yabana karino, yadabana karino, marup na kanano,
ꯌꯦꯛꯅꯕꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯁꯛ ꯂꯦꯞꯄꯣ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯣ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅ ꯇꯤꯟꯅꯧꯑꯣ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯈꯩꯗꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯏꯔꯨ ꯅꯨꯔꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯆꯒꯦꯝ ꯆꯒꯣꯟ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯃꯆꯪꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯒꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯟꯊꯔꯅꯤ ꯌꯥꯝꯃꯔꯣꯏꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒꯅ ꯌꯥꯝꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯡꯒꯜꯗꯣ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ 50 ꯌꯧꯔꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯡꯒꯜꯗꯨ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯅ ꯃꯔꯤ ꯆꯠꯂꯛꯀꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯅꯨꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯁꯝꯕꯟꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯧꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯔꯥꯡꯅꯔꯛꯄ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯦ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯏ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯉꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯗ ꯆꯥꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯀꯌా ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯝꯇ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯗꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯜꯂꯝꯗꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯁꯣꯔ ꯅꯤꯡꯁꯥꯁꯦ ꯆꯅꯤꯡ ꯆꯃꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯁꯝꯅꯔꯛꯇꯕꯗ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯥꯡꯒꯜꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦ ꯍꯟꯕ ꯍꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯇꯧꯍꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯊꯪ ꯎꯔꯛꯑꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯇꯧꯕ ꯅꯪꯍꯧꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯑꯒꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯩꯇꯥꯔꯔꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯄꯔꯝꯗꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯄꯔꯝꯗꯁꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯤ ꯃꯔꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯤꯡꯕꯕꯨ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯅꯤꯡꯕ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯕ ꯀꯧꯋꯦ ꯂꯨꯅ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯝꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏꯁꯪꯗ ꯂꯨꯅ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯝꯕ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯃꯤꯔꯥꯡ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯒꯗꯣꯏꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯕ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯂꯕ ꯍꯩꯍꯩꯗꯕ ꯉꯪꯍꯩꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯆꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯁꯃꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯃꯥꯡꯕꯅ ꯄꯤꯛꯊꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯄꯂꯦꯝꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯁꯤꯟꯊꯥꯅ ꯃꯔꯤ ꯆꯠꯂꯛꯂꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯈꯨꯗꯨꯡ ꯏꯜꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯡꯒꯅꯤꯌꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯏꯃꯣꯝꯁꯤꯡ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤꯌꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯄꯪꯕꯁꯤꯡꯉꯣ ꯁꯃꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯁꯃꯨ ꯄꯔꯝ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤꯌꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯥꯏꯒꯅꯤꯌꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯏꯃꯣꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯄꯟꯊꯧꯅ ꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯃꯨ ꯄꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯖꯧꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯑꯣꯏꯍꯧꯒꯅꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯅ 50 ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯩꯕ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯈꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ
ꯖꯋꯥꯕ ꯄꯔꯝ ꯃꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯩꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯌꯥꯡꯈꯩ ꯀꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯌꯥꯡꯈꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯍꯨꯝꯐꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯦꯟꯖꯦꯟꯁꯦ humna puye humna pubadi taibang hakchangdagi taibang thawaibu humna puge haina thaurang lakpada undi pungning mana phutha phathana thamnanaba honabada pangal mayeng tare taibang hakchangdagi taibang thawaina humna puge thaurang lakpada taibang pungning na palem sintha tawjakige pantau sintha pangjakige haidana palem pantau bu khoiramdana thawai mabu yoktana hakchang mabu yoktana nunnagadaba matamdi humphuna adu nugidamakta sahi humphu surapadi langphamne haidana yawa pare naramana Marandi humphudi humgalle taibang thawai su humgalle wakhal pukning su hummaga pugi basu yai humdharak basu yai aduna punsi chenjen humna pubadi taibang haksang digi thawai mabu humge thaurangak padi humphu ka taw aduna asigumba matam lakpa matam budi pungning phathabi batai pungning do undi pungning do phathabire hairakanda mangiba pangal sayangkai subada tangkhai ma mangarbo pangal gi lembu pangal matet ko yo patai Nujung thada churapa nung mayam do kalen atupa nung chudaba matamda aduni ising do leptana sinage hairagadi ising yokpa taine adu nungi damakta ipa ipu singna lajek ikon simbol chaigo nungda khungi oinasu masagi simbol gi oinasu laji ikon tauruget laji ising yoga thanam mataw sum tawduna ai pangal yok kadabane pangal mana tekthadana legragadi ekoi kai su to ambai pangal yoke hairabadi kari nungino hai matamda taibang aina ngaraga hingi se karidano chinjatana chinjat achumba chinjat afaba chara kanda aina hingi hai bagi damakta mangunda naye taibang mat yaudabadi ai hingba ngamdiye aina hingnaba honabada mahaka loina dana leye ngada leye loina do maku ngaro iko saroi di lichat le ngaro di chinjat saroi ngaro masak khadladabane aduna go ipai pusina kare hairame saroi ngaro di sakhanmo saroi khangba hairame saroi masinjak thaba haide khanga duri karino khangam ni mana pen garga mana nuai hogarga aina nuai ga duine yon banate hai sakham ba mana pen gi budo mana nuai gi budo mato asugu madana khango habu ndu saroi khang ba bane saroi tanba yaro ye ngaroi khaiba luye hari je chinjak kakpa luye adu nungidamakta koina
saroi ngaroi masak khangakanda taibang hakchangda param chumna changakpagi tangkak yamna maru oiba tangkak ti sahi humpu changakpada aduni damakta humpu hairame makha tarakpada humpu-dagi masina sulloide adudagi matang-matang lae laba matanda tara lakta tile tara khwai miyam marakta masak machu thongna lepe humpu tara kaure miruba amagi taibang punsi amagi masak lepade kanano kanino haibagi masak chap chaba philekti humpu atai di sagat pane achum lambi de humanse hairang hainam nungsiba lairang lainam nungsiba humokse yamna koina chatpa mafam khudingda lamdana leibu ngandana leibu mafam khudingda langonba mabu kari kauge malangba yamna koina chatpa yangoiba musikul ningba thauba ka mani yangoi ning thau haina aibu hummaga chatana ba ai phirep chumna lepa taye wakal punging pathabal taye adugi phirep to chumna laina bagi hona bagi damakta aikhoina humpu haibase masak khangna taibang hakchang digi thawai mabu humduna pugige thorang lakbada taibang pungning na palem sintha tawjekige pantau sintha panjekige samu hakchang kalan biyo wakal pungning mathau hapiyo haidana koyum param changna thawli gadabadi hupu subada masina suloide amamung lae humpu mata humpuni to lae matang lae badudagi di humpu taraka mathang ama yawe tara nat tilae lairak chame humpu di nishamne taibangne masida leiba dagi amuk humpu tara lae adugi matungda kari lae masida leiba tara khwai masakna madugi tamba nupa aduga adu tawine ada tawine haina masak khange masak thwe humpu dagi sahi tara chup namana thabak tor kumatam damagi masak am thola pale mimagi damakta kari gumba kharat tawbige panthoi pagi damakta kari gumba kharat tawge mapu magi damakta kari gumba kharat tawge haidana param chumna pungning laksanna mang thana changsin gadabadagi humpu dagi humpu tara pawbada mathangda mari phulak seke taibang punsi gi tangkak mari thum khaye taibang punsi se hariba mari sidane mari makse kunne nipune humpune mari pune kundadi taibang mapu mana samu hakchangda lengdana kundana leibibani mathau pangba horaduni tedi phu atane nipu humpu maripu ai pungin laksan kadaba matam matan karigi phu taramno phu adi waru laksan lo matang changsan lo aduna
mari surakpa matam je mari surakpa matam lu kari kawe mari phu kawe phu mari changakpa phu mari surakpa mari laksalakpagi matam do mari phu kawe mari lisam nanaba kari tawe ngarang pukpasu ngasi ne ngasi pukpasu hayeng ne ngarang ngasi hayeng khangnaba unbi pukningi phunungda hikol yai kolo haibagi mani phuko matam masa khangakpa ngarang karino nahan karino basigi ngasi karino ngarang haibusu ngasi ne khangakpa ngasi haibusu hayeng oigidoi khangakpa masigi mari lisam nanaba ngarang pokpasu ngasi ne ngasi pokpasu hayeng ne ngarang ngasi hayeng khangnanaba unbi pukningi thunungda hikon yai kon dana leigadaba matambu kari kawe mari phu kawe samna hairabada handaki mapok mathangi mapok mathang lisam nanaba afabada tauba afabada satpa achumbada satnaba honaba haibagi tau haibagi takpado madubu mari phu kawe Manipur tara kaugadi Manipugi param ado amuk makha chathadana leiriye tara laktat tinnaba amuk makha chathadana leiriye loidi tara na thoirabasu mathang tara amasu liri lisamnaye khaiba khangnaba Manipur da tara thoye Manipur da tara thoiraga Manipur tara haina khangnaba se asini bile mathangadi chama laene chama lakpadi kamai tawre ipai pura tamammadi chama da khujin oye laibak faragadi chama da thoiba laibak phagi wa Taiwan misam punsidi sahi chama lo masindi chama dagidi chama ka ama haina la kharane chama phauda ni aduna sada maye haibagi chama kawe cha haibagi taibang chane ma haibagi maye siye aru go oye adu nungibu Maye haibadi sire haibane taibang punsigi matam takpane michanggi ne ayamba taibang miyamna ne michanggi thamamba chama se yawmundi marakasi mithoi mihenba khoyum lichat naba khoyum param naba khoyum mathau mangam yauraba mahi maya yauraba singdi chama dagi thoye Maramaduna samadi matam takbane lising lai ko kunsi di lising yong na di kanasu singnali adu lising kari thanabalo lising di khoyum thak yaure na taibang di thak di samada loye na Li punamak po singnaye parang lichat punamak lipun nawo lisam nawo tabangi liri lipun punamak tagi nanto o koyum parang lisam o ay tamakta lising ko singna gato kanano mapagi nung siba mamagi nung siba masagi nung siba hingugi nung siba sanagi lupagi nung siba mayam liri mayam se singna o yanadre hay na khalo Makoy nangonda atamna humjalakpa hajalakpa mayam torokpada nang khangda naman kaptan achauba mina thanamdaba adugumba kayabu
mai haidana samnadana nanthokpa ngamkhiba mithul mihenba sindu kanano maisau ko maisau haibadi Korbet subuh maisau ko banate mayek chatbu maisau ko banate mayek isan bu maisau ko banate maisau mai ba chau bu maisau ko banate achau ba mioi bana thatngam daba lili lipun mayam de thatlaga khoi baram da changchan ngam karba na oi na tai bang ingai kunchi da pale mi mangi sinthana arubane panthau ipagi sinthana arubane haidana changchan ngam kiba taibamna thadukpa ngamdaba sindu mahanadi mai haidana thadukpa ngam garba makoibu maisau ko hui haidana pale mi mana takti maisau di khuyum bakharna haptan taibam ai koi itik ipa oide ngamabadi khuyum lakta chalakadoi layak chalakadoi adugumba singadubu matik mayai di lay haina khanba maki matik mayai di ipu khungang thabaje matik mayai laye kaya matik mayai laye kamay to ke bana chap chana ni khangba ngamdi ai wakal gi pungning na di ching sanle hairaga maki matik mayai du di ujaba ngamba ru kaya leibano haibadi khangba ngamdaba suga themu ngamdaba adugi damakta singu kowi maisau khongnang thaba ipugu singu maisau kowali adugi khuyum pakhatnaba asumna ipa ipu sinna ama ani ohum mari haidana saisin mayakse thamam matara sirma kada lipun lakpa adagidi pu lakpa khara sukhara amuk masing thili khara lei aduna tokaina thamse ahan badade koi karino hai matamda lising baudi khangbo thi Tijan bagadi loiba nai masigidi matanga sida khairasi leipak miyam mangda salai kun gi mai kai bagi karisu khamjadraba aina pale mimana takpi bayawa param khradam pathowi pan takpi bayawa param khradam leipak miyam matamda khurunjaba Katjaba lakpa se masida sui kilan kiba kaya yauba wahai maning mamang kona kiba yet oi taina kiba kaya yauba do kuyum laiga pangkak naraba leibak miyamna ngakiyo hai basi hai matang sida hai haya pale panthowi kolo nden sona thau kham jage hai haya Yariko